Wow. Güzel. Derviş kardeş. Okumadan da ilim tahsil edilmez mi? Turgut. Buyur baba. Aykız. Bir an önce torun isterim sizden. Kucağıma alıp sevip okşamak isterim. Aykız! Gayrı söz bitti baba. Fitne fesat peşinde koşanlara fırsat vermeyeceğiz. Bu toprakları bize zindan edenlerden öc alma vakti gelmiştir. Az kaldı. Daha fazla kaçamayacaklar. Bu halin canımı yakar Çiçek Hatun. Senin için endişe ederim Doğan. Ben yanındayken hiçbir şeyden endişe etmeyiz. Bilirim. Zaten bu müşkülde tek tesellim senin burada, yanımda olmandır. Her daim yanında olacağım. Bu zor gününde de, inşallah iyi gününde de. Beyim. Beyim, dediğin gibi izleri yerleştirdim. Gündoğdu Bey alpleriyle birazdan burada olur.